Neket da roman kenta, ma me sonj Neket, peus kroget gant in an al, awa. Awa, buet preves lolape, skrivet meus a leorze e daouvildek. Hag aze peus skrivet neuze un istor awa un tammig dir ortoz, hag awa souezus un tamm, me meus ar sentiment ni rionde, o velet ar anot a tout an duz o deud e rio elaz, e ma me meus tra ar meret o alou bebe dalenegez e brezonek. Hag an ur sentiment pe an dra gwir. Ne ouian ket bet ar brezonek a walar evit respond. Met gwire betek marteze deg blaso ar meret ne ouan ket e bet ar brezonek. Da skwer to son bet deus bro an teatr e brezonek. Dre teatr pen ar bet, gant mazad, hag ne oan emet potret. Enfin, quasi. Vraiment, dans le zonge, evit bet an teatr, a marteze ie evit bet alenegez, e deux de ar meret da gemer o flas ie bar sa brezonek. A perag in bel losket a goste betegen ne oan ket. A studierien a oa meret, enfin potret a oa ie, mais Meret drestol. meret drestol, met a gelenerien a oa potret, enfin ne oan emet... Hag a wenet out bet da labor skriva a zo a wenet gant Lena Durio peus gret e galek pe kentor e soznek pe brezonek pe galek pe yezoual. Len a ran e galek hag e saozneg. E brezonek ne lenant ket kalz pegur e oan o chom e enstren vro hag kavout leoioù brezonek e Thailand a zo dibos. Oh, dre internet e riander e leskaout la force peller. Ya. Mais bon... E sor e oa din len e saozneg pegur e oa e sor leoioù e saozneg hag e galek. Neuze, te vel Pascal Herviou d'ur ve a jourez, peget d'amzer peus tremenet e nestren vro? Roer vla e bro Thailand, neven michou e Taïwan hag ur blaanter e bro Chine. Pek in China zo un istor modern pegur eo an eskem meilou, tammik doar e fent a zo, pegur zeie aliestre e bet al lenegez e brezonek, doar e ngounel un tamm e vez istorioù kri a echu gant maro an den bennak, pe istorioù me meus tra zis stud gant kudennoù braz, a ze eo ar kontrol peus di babet, un draskan, un dra... Zeoa ma fal evit malheur kenta, evit lolape, a oa skriva leor skamp en da ben, leor evit len var an trezen pa dan non. Evel e pe biezou a zo traoù leorioù e gise, hag a plizou da radan dut, met de brezonek ne oa ket. Neuze, meus ket zonj penoz moa bet ar menos skriva a leorze, me na oa ar pal a oa skriva un draskan. Hag evit al leor evit Fake in China, goulennet oa bet din gant yant fan Jacques, skriva un dra, un tammik stum Lola, met evit krenardet. Neuze moa sonjet, bon, krenardet, peta ra krenardet vraiment, internet, me ie implij a ran Facebook kalz, hag Facebook eve fe... Enfin, moyen eve fe din beva e Facebook, mais poezus e vidon ie... Neuze moa sonjet, skriva un dra gant internet, gant Facebook, met e brochin... Facebook a un tammik ber evit de leor... Klok, neuze moa sonjet, e-mail ave fe ma di... O rezout ma bremañ e gwire an e-mailou un tamm pel deus ar grenardet a implij... Hag Fake in China evit are pegur a ze vo klevet gant a bep sotut, donc ezur e vo komprenet mat ar ger fake. Neuze hag en c'hellfes displegañ. Ya, fake a zo ar rentrol deus gwir, fos. Dam zonj, sonjet meus kalz, pegur deude an tit din emose. Meus zonjet, me marteze vo ket komprenet. Me goudet ne meus tele e bet er ger, me chelaou a ran kalz deus ar radio, hag er radio ve implijet fake kalz, hag gant ar politikerien, gant c'est un fake, cette info c'est fake, gant najat ve alo belkasem, zo be implijet neuze, dam zonj deude da ve as kler bremañ evit a reañ. Dam zonj.